mwese mu tutorial yattu ya number 3 yokuza website development. Mu tutorial yattu yomaliza tinangolegeza na popanga ma titles of the page, this one koma siri napangeku body. Okay, so mu tutorial iyi ndimene tikali tikupanga body of the website. Okay, nde choyamba chimene chimafunika timene tilembe tag ya body, closing and open tag, open and closing tag. Okay, the open tag is body, closing tag timangopanga / ndikuzalimba support. Okay, chilichonse chimene chiti tilembe apa chikhala pakati pa open tag ya body mas closing tag ya body. Chilichonse chimene chipezeka mu body chimakhala mkati mwa zinthu zimenezi. Okay, nde kuti tipange type, say for example HTML is fine and save. Tikapanga save and tikazapanga refresh here, you see HTML is fine. Mwawa jalemba kuja akubwira apa ndi mawu ting'ono kwambiri. Okay, kaya titati tionjezere ndi lese mawu awa taonjezere uku, then save. Kenaka tipange refresh our page. You see HTML is fine, beautiful names, so simple like that. Okay, chabwino nde mu lesson ya lero sitipanga zongokuza body kaya pa pamene tapangiramu, komanso ndimafuna ndikuoneseni mmene timapangira ma list yongokhala kuti ndi list komanso ordered list imene ikupanga order zinthu from number 1 kufika number yomaliza imene tikutani tikufuna. Okay, ndikuti tipange order zinthu timamba ndi tag, timapanga ndi tag ndipo tag yake ndi ya simple kwambiri UL and closing tag yake UL. Musewale wajanena kale kuti HTML kapena kuti kupanga website zonse ndi matag kama kuchita language ya HTML. Okay, UL meta teremu ndi kuti tapanga list, komano tikufuna list ya zinthu zosiyanasiyana. For example ndili ndi mayina apa, tapanga copy and paste here. Okay, yeah, nde tili ndi dzina ili apapo kuti tingopanga save ndikupanga view sizioneka bwino bwino. Okay, izongooneka zonse limodzi apapa sinazike tazika kuti zikhale in order komano sinazike ma point. Okay, sinazike ma point ndi kuti tizike ma point timakhala ndi ka tag yake LE. Okay, ukangoyika LE amatanthauza kuti imeneyo ndi point, tizongokopa nkupanga paste kuti tisathe nthawi. Like this one, komanso tikuyenda kuti tipange close. Okay, oh no, not LE but LE. Okay, nde tingopanga copy kuti tizongopanga paste kwasiku. Tingopanga paste kwasiku.
okay, and save. Tikapanga save nde tizapanga check, tipanga refresh our page. You see pabwete mapoint iti zina lilonse lindika point kake, soyenza kuti tazika in order. Okay, in order chabwino nde tisanapite ndi ordered list ya number 2 timafuna tionetseponso apa mmene timapangira ma heading. Ma heading amakhala ndi tag yake imene timangolemba h1 komanso closing tag yake h1. Ma heading alipo kwambira h1, h2, h3, h4, h5 mpaka na h6, ndipo h1 ndi amene imakhala kuti ndi yayikulu, mawu ake amaoneka akuluakulu a body. Tikazabwera pa h2 mawu ake amakuti ndi ang'onoang'onoko kusiyana ndi h1. Tikazafika pa h3 mawu ake amakuti ndi ang'onoang'onoko kusiyana ndi h2 pano kufika h6 imene ili heading yathu yomaliza. Now maina tinapeka paja ndafikana nde tilembe izi copy. Ngati simukundimvesesa mukena kuti muzindifunsa muzingolemba comment yanu ndikuti ndizibwereza tutorial imeneyo. Okay, kapena ndizipangaso pamene simunapamve paja. Now heading yathu ija tayika apa pakati pa h1 komanso closing tag ya h1 okay, nde tikayipanga save list of beautiful girls ndikuzapanga refresh our page. You see list of beautiful girls. Heading yathu iyi ndimo ndoshana kwambiri, iyi mawu ake ndi akuluakulu komanso ali ndi about ali mu body form ndi akuluakulu. Okay, chabwino nde tipite kuti mushanise ordered list ndi list iyi imene ikuonekeramu komanso heading 1 ndi heading 2 nde mushi mwake umu tikuzamba ndi heading 2. Mu heading 2 umu ndikufuna kuti tiyike mono names ndifuna tiyikemo ma names no I'm handsome boys. Yeah, copy and paste. Okay, no problem. Kaya matagi ne kaba kaine kabu kai kamushi zero effect neliyose, as long as mawu ali pakati pa matagi awiri, then everything is okay. Okay, so tikuyena kuti iyi ndi heading chabe, koma tikuyena kuti tipange yani no, tipange maina aja awa tayike no mujani, tayike mu tikuyena kuti tayike no mu list imene itikhale ya manambala 1 mpaka chani 1 mpaka 4. Okay, nde tag ya manambala imene imazika zinthu in order koma with numbers, tag yake imakhalika chonchi ndi ya simple so kwambiri. Iyo yoyamba ija imene ili u ero pamene i imakhala o ero. Okay, ndikuzabwera closing tag yake o ero. Okay, now maina athu aja pamenepa kuti tiyike ma list ndi chimodzimodzi ngati mmene timapangira kina kusikuja timangolemba le copy tipange paste paliponse. Okay, osaiwala so kuti tikuyena kuti tipange close tag iliyonse.
LE. Okay, now tamaliza, then tupange save. Ndeti sewayo kuti apa 1 tasintha heading yathu yoyamba inali h1, apa heading yathu ili h2, komanso malist yathu yoyamba tinali ndi ul, apa taweza OL. Okay, koma LE samatani samasintha, amene akusonyeza kuti ma point. Okay, nde tikabwera ku web browser yathu ndikupanga refresh, you see list of handsome guys and the list of beautiful girls. This is the heading, this is another heading. Komano heading yoyamba iyi ndiyekulu kusiyana ndi heading iyi, chifukwa kuti uyu taweza h1 pamene umu taweza h2, zimene zosiyana. Nenga yomwe ndikumbuka ndinafotokoza kuti h1 amakhala wankulu kuposa h2, h3 amakhala wang'ono kuposa h2, ndikuti h5 amakhala kuti azaonekabe wang'ono kuposa h4, ndi imene zimayendera. Okay, kuja kuti ndaweza ul tinabwera ndi breakpoint. Now tinadzaweza OL not ul, tazaweza OL. Tikagwiritsa ntchito OL tikuzabwera ndi chani, ma numbers number 1, number 2, number 3, number 4. Okay, ndi mmene timapangira tikafuna kuyika ma heading, kuyika ma list, ma bullet list komanso ma ordered list. Zikomo kwambiri kuona video imeneyi, ndikupemphani mupange subscribe kuti muonenso ma video otsatira. Kama video amene akubwera ndikhati kupanga add stuff yabwino kwambiri imene noti inunso musanganayo kwambiri pamene muli mwanezera pa ntchito yopanga website yamba kutani, yamba kuyika bwino. Zikomo kwambiri.